Tuchan phat in moilhungpa Pathen, amasapen in amin theng loupi thangvah in um tahen. Amen. Tuchunga hi lamkai vaimol hon speaker tamtah mun chom chom a eingol khom nau hi ipi jeh hi pen dinga hi naginchat u ham? Ahile koi them pen ham kitehsah ute atiu hi dinga nagel uve. Ahivangin hiti lang jong chu hiti kagingcha poi. Kamu dan le kaginchat pen dan a hi Pathen chate mun chom chom a um ho hi ichan chan ichot phat uva, ipi hi ihinkho ham, i testimony ho i share bol khom u hite. Ichan chan a hi ihin tau ham ti hi kihet u hite ti hi, hi pen dingin kagingcha in. Hia chu, hitobanga hi mi jat tah ikimuto uva, damsel a akihe khalou tampi kiheto thei dinga, Pathen thu a kitilkhou khom dinga ihin loikhom u Pathen amasapen in thangvah in um hen lang. Chule abana hiche va dinga genthei tah a um kisaboi lamkai teni hi, amin a hi keiho jong advisor a eibol bang uva hi, a formula lhin lhin na bol thu nei bouvin. Oi Pu Khaijang le Oi Pu Deni amani jeh ahin, chujongle ahin kithopi chu Pu Lenggam, Teijang a amaho thum hi ahiuvin. Amaho chung kum tah hin Pathen min kipa thu kahin phong e. Keiho jong nangho kamu nom uvin, ajeh chu Pathen chate Bible in Baal anga bohkhup lou mi 7000 kanei nalai e ati ho chu kamu nom uvin. Keiho jong hin keiho bouseh kakihisah u ahitai sot tahi. Houbung jong hin kahung vil nom uvin, ahivang vil ding houbung kahet lou nahi ve thengtah chu. Program jong chu nangho kho langa hung bol jing ding kanom uvin, ahivangin phat aphat talou jeh hin, tulai nikho hi nidang toh kilou talou jeh in, kahung lungset na tin nahung kivil to mo le, nachen mo lou bep diu ahi jeh ahi. Hitia hi lhagao a ikigaltop to uva, thu a ikithot to uva, hitia ikiloikhom ti jong hi kidei jo ahi. Hijeh chun nangho nahung uva hichea ikimuto hi keiho dinga pa kakipah ahi ve ti avel in kahin phongdoh kit uvin. Chujongle nilhah lang teng jongle program mi thusei nom jong tam ding jeh chun kathupi pat masangin kipa thu tah uva jong hiche chu kahin sei ahin. Keiho khosunga nahung vang uva hi naneh nachah nadon ho jouse u hi nangmaho mama ahi bouve. Janlhah jong chu kipehna list ho jong ive uvin. Makha ho hi pang jong kapang bouve. Personal tah in keima jong cheng khat cha jong katoh poi. Hitia hi nangho mama in nahin kisei khom uva, nangho mama in program nahin kigon uva, amin pha hi keiho kapan ji ji. Hiche hi keiho kahamphatna tah u ahin, amavang van gam a hi nangho nasan diu tamjo ding ahi ti hi katahsan in, hijeh chun avel vel in nabonchauva chunga kipa thu kahin sei e. Phat kipe chin ahi jeh chun thu tamtah houlim ho sei dang kating. Pathen thu hi tuni sun a hi kasei nom ahi ahile, thubul lam kasei kit nom ahi. Hiche thu hi kaseina hi 2011 chu ahitai. 2011 jou a pat a hi sei teng veng talou a hi hung kithip ahitai. Ajeh chu keiho khu hi avel vel a kajah uva kahet u ahitah jeh ahi. Mi jouse jong hin avel vel a ajah ahet hitante tia hi kaginchat uva kaum jeng u ahitai ahile, mi ijat ham khat hi nang houlim jui dan u kavet le hin lungdong thimtoh nakilo jui nalai u jong kajah in, atamtah vang hi keiho sang nahe jo uve. Hiti jeh chu thubul a chu ipi soh a ipi kahung tiu ham, ipi kahin mu ham, ipi kahin jah uva, tua hi ipi kabol uva, ahung lhung dinga hi ipi kabol diu ham ti hi kasei nom ahi. Chuna dinga chun Bible themkhat simkhom u hitin. Amasapen a hin Proverb bung 9 chang 6 hi vetkhom diu ahi. Eiho hi Christian chun ikiminvo uve, eimite hi. Ahivang ichennau gam hi Hindu te gam ahi jeh in, i Pathen hou dan i style u atamtah hi Hinduism toh kibang ahi. Hichepa hi ihetdoh theina diuva hiche themkhat kahin sei nom ahi. Hindu ho hi ipi ti Pathen ahou ham tile, Hindu ho hi, milham ho hi Bible sim angai poi amaho dingin. A Quran ho chu athempu hon asim dinga um ahi. Khat ho hin a temple sung ham a in ham khat a asim uva, amaho loi hi angaichat dungjui jui uva taona man ding hen lang ipi ding jongle gache jui uva. Khat ho hin mo lhun pon ati le po, 20 in choi tile achoi u. Beltan khat le 100 le vohno khat ati jongle achoi u. Guijan tah tah chu, Meitei ho vohnu hol hung jui ve ta. Ahol u vohnu jong chu thinglhang voh ngel ngel ti kit nalai u chu. Ipi ding nati ham kati, ka maipi, ka maipa ho le, ati jui chu. Hiche chu kachoi lou a kahi le, kadam mo dam thei lou ding ti ho. Ahile eiho hin hiche ho chu ibol lou kiti, kabol poi iti mai diu chu. Ahivang a hi nikho sot tah hi, ilamkai hon eipui nau le, houbung in kipui nau nung gel u. Keima tah jong chuti chu kahi. Bible sim hi pastor ho dinga kangense ahi. Amaho nan sim diu, ichate khat nan jong le amaho chu kingah kei. Amaho hung ni ni le taona phun diu. Ahilou a jong le, camp khat, counseling, etha thu ilungboi jong le, iloi ipai khat kidoh a Bible sim tin, study bol tin ti jong kigel lou. Miham khat program khat kingah jiu. Ahi chu khat chu hung a evangelist ahi, pastor ahi, ti khat ahung tokah chu hithei lou dan a kium jiu. Amaho jong chun chuti ma chu eihil jui nalai u. Nangho hi thil khen khen uvin lang pastor ho sei sei ngai uvin e ti hi kiti chu. Hiche hi Hinduism ahi. Hiche hi i Bible in ajah nom am, aphalam, ipi ti am ti chu kahin sei. Asat pen nom. Chuna dinga chu ibonchakei uva pan ilah khom ding u ahi. Ajou le, alung jat chom chom gel i um louna diu, ikamchang tah isei diu, iseidoh mama hi ikichen ding u ahi. Chuna chun Proverb bung 9 chang 6 hi simkhom u hite, kanung jui uvo. Proverb bung 9 chang 6. Milham maimai a um ding chu ngah uvin. Asumgil jeng kholtoh in hinkho mang uvin ati. Mi seisei ana ngai uvin ati poi Bible. Kholtoh uvin, milham in um hih uvin ati. Eiho chu member meimei kihi a, chairman pu seisei che uvin ati poi. Hiche chu abelap dingin, hitin seidoh inge kating. Matthew bung 23 lang chu ivet a ahile hitin asei. Leiset chunga hin koimacha hi pastor hih uvin e. Pastor hih uvin tia le, napa chu Bahai nati ding ham ahile. Tahsa thu a na. Napa chu Heu nati ding ham ahile. Ahile Bible in la, vannoi leiset a koimacha pastor hih uvin ati. Koimacha houhil ti hih uvin ati. Ahile hiche lamkai ho hi houhil ti lou ding. Golpa, sopipa, boss iti diu ham ahilou le, na ipi ti diu ham. Sir itiu hi Bible toh kitoh lou ahi atina ham. Father, daddy, hepa itiu hi Bible amai atina ham. Ipi aseina ham. Asei nom pen hi, napa hijongle, nojapu hijongle, Bible thu toh kitoh lou asei le la hih in tina ahi. Ipi dinga chu ama chu ipa imen a chu Bible toh kitoh lou asei amen mo ti ti diu. Eiho tamtah ikipuinau chu chu ahi. Bible thu toh kitoh hijongle kiloikhomna dan ahi, jui in. Atiu hi. Ipi dinga ta chu itile. Asei pen u chu ipi ham. Lamkai ho, thunei chungnung ho, thu thunung uvin ati chu la Bible in. Thunei chungnung ho bana chu chungnung koi ahi ti kit namu Bible in. Thunei chungnung ho chu haosapu le, head deacon pu ho ahi ati, pastor pu ho ahi ati. Bible in ipi asei kit ham, Jesu chu hi houbung luchang ati kit bou e. Hijeh chun Timothy sunga ipi asei ham, thunei chungnung chu Christa ama chu ahi ati, Pathen min thangvah tahen. Pathen thudoh na kiti chan a nadin jeh a, nahoubung hon nadou hi, Pathen thudoh nahi naisai poi. Hiche vang alhep la ho sese hi tua boi boi ho hi. Ipi jeh ham itile thuhil la achapang uvin ahi. Amahon thu chu khol chet chet louvin, Bible akichoh chu almirah sunga kitup tah a kikhum uva, boipi behseh lou ahi. Hitia chu naum le iman ati ding ham. Hiti khang a chu in um jeh uva hi amahon sei jouse in tahsan u. Ken jong kan tahsan in kan oimo chom pouve. Ken jong kahin tahsan a, amaho theory chu ipi ham itile. Anum a anum ding. Ngailut khang ahi. Timetable ahin sem kit uvin Bible a kimu lou beh na. Dispensation ahin ti uvin. Akhang akhang abi abi ahin sem uvin. Tun jong mi tampi hin hiche chu adihna chang jong um thou ve. Ahivangin adilouna tamtah um ahi. Pa thuneina kichai tai. Chapa kichai tai. Lhagao Theng ahitai ti bou nasei uvin ahi. Pa khang a lhagao umlou ham, aumlou Bible a ivet ding u ahi. Pa khang a lhagao in thu asei lou ham, asei hi. Pa Chapa Lhagao Theng hi phat sin thakhat a atong khom jing kei uvin, tua jong atoh kep peh ding u, achai ni gei a atoh ding u ahi. Eiho insung banga chu apa thu kile tahi, pension ahitai ti ding ahi na kichat. Hilou ahi. Hijeh chun, Rapture hung lhun masanga hi houbung khang anom a nom ding ahi, ati. Ken jong kana tahsan mama ahi. Nom a nom ding ahi. Ngailutna khang a hin boina aumpoi. Chutah le rapture hung lhung ding, rapture ahung kichai tah le chun, thohgenthei hahsa hung kipan ding. Chutah le 666 chu kihong ding, anom nom in akilah ding, anom lou lou chu alol kiah ding, anet ding dan jong chu andoi a pan a hung na pan ding ahitai. Ati kit nalai se ve, kichat lam dan a chu. Min in doi a kipeng pan ding chu, iti dan a na ri ta. Kei jong hita chu kan tahsan cha hi a le hung to hung kahi. Ajeh chu, min Bible in milham in um hih uvin ati chu ka pang kit ahi. Ipi dinga pastor ho ka mo ding ham na, kei kisuhmo chu la. Inu ipa te khat min Bible sim thei lou chu, ijeh chu Bible ka sim ham ham ho in asimpi uva, hiche chu angai lou le, ami amon in a lekha sim thei lou chu. Keiho neo lai jeng a jong, ka houbung lamkai pa ho loi chun, Paul jong asei thei lou chu la. Paul ati u chu la. Paul. Sam jong ko Pasalam ati u chu. Chang khat sim na ding a loi minute ni ni lang lut hi chu. Ahi chu chun sim hi ana mi chu sei sei amen tiu jong le oimo hi e. Tunia eiho loi kham kham a lekha sim ngen graduate chai a, anim loi kihi ta. Ahi chu kisei na chu hitia chu homo bit po na chu che ding ahi, koi ham na lhem lha hi ti e. Bible na chu ti nu min ati hi be. Aban sim hen lai ute. Colossia bung 2 chang 3 chang 4. Seikhom kit ute na. Colossia bung 2 chang 3 chang 4. Ama a chu chihna le hetna gou jouse kisel ahi. Hiche hi koiman seithem a nalhep lhah louna diuva kasei ahi. Pathen in thu eiho din phatthei boh pi tauhen. Koi ham chihna nei chu Pakai ahi bouve. Bible College a che ti jong koiman van thu hi ahet ahipoi. Van thu he ho kithopi ding ahi Bible College kisem ahibouve. Van thu he ding ho chu koi ho ham iti ahile Pakai toh kivop ho ahibouve. Pakai lhagao asunga cheng ho, mi pengthah iti ho chu ahi. Hiche ho hin bou in chihna anei uvin ahi. Hijeh a chu min seithem kamthem a nalhep lhah louna diuvin Pakai thu hin kibul in ti ahi. Tunia jong hi mi tampi hi amasa lai a chu, ada hi phalou chu iti le, tahsan le hung kilou, hung kiliu lou, hung kilou hen un pastor toh kinah u toh, pui u toh. Tua hi che kit le akilah tai. Ipi jeh ham iti ahile, pasal kichu me ta pang ho si ji. Asung thu imacha thei lou. Bible thu jong thei lou. Dinna ding jong helou. Katei hi emo ti jeng. Hitia chu pang thei poi chi. Pathen lhagao vin a Bible chang a nakingap o na napatsah lou le, nanel lou ding ahi. Tuni chan gei einel lou jong lou nau ipi jeh ham. Bible chang eithei ho hi kasei dan le thu ahi. Hiche hi koima chan aneh jou thei lou Pathen thu ahi. Hiche sanga hi sim thei lekhabu hoi jo hoi langa nahet lou. Leiset chunga lekhabu lah a amasapen chu Bible ahi. Lekha sim jousen ihet lou. Anina jong chu, itobang thu athah thah hung kiso ta jongle Ecclesiastes in asei tai. Lekhabu athah thah kiso ding, angai angahna bung lou ding ahi. Sim sim jong aphachom hi, nasa ahi ati e. Athupi pen chu Pathen hi ging in lang athupi hin nit le chun ahitai ati. Pathen min thangvah um tahen. Hiche Pathen thu kanit hoisel a, hiche Aadhaar card hi kakilah thei ding popo le kakilah ding ahi. Hiche Pathen thu kanit hoisel a le Aadhaar card lah thei louna um jeh a kalah lou ahi. Amaho chu Pathen thu kadei lai kanit na, kadei lai kadalhah thei lou vang kakilah thei ahi hiche. Skip themkhat kabol kakah chu a, hilai chu kadei a, hilai chu kada a, hita kalhen thei lou vang chu, seitoh le lia chu ibol le akilou um e. Atah vang hilou ahi. Hiche ma hin, hitobang rapture jong a, sisi hung dinga lungmong sel a ingau jong, kagel ngol thubu jo tua. Ipi sei ham. Matthew bung 24 in, hiti hin aum in ahi. Pakai Jesu in ahung kit ding thu asei in, leiset chung hi khatvei hung kichai ding thu asei le, asei jui ho hi alungthim mama u ahi, thuguh ahitai. Hiche ma hin Olive mol a Pakai Jesu aum pen hin ati, Bible khu sim leu chun. Abon a kan sim ding hi phat adol lou dia, shortcut kan bol ding ahitai na. Asei jui ho hi guhthim cha aum e. Guhthim cha hung chu drama hi tho diu le, pu ve ma hung talou ve diu hi na. Ajet ve ve, mi um am ta, thim cha hung diu hi. Guhthim cha hung ve. Hiche ma chun guhthim chan adong uve. Guhthim chan thu kidoh na hi poleng lunga mi kihou talou ding ahi. Kikha khu tou va, ok chil chil va asei diu ham. Ahilou le tokhom a naicha tou va asei diu ham. Thu khat ahi. Mi jahsah pou te kiti ho kot kikha kisei diu ham. Oi na. Hiche ma Pakai Jesu in ipi asei ham. Number one a asei chu, hiche nikho sei chu asei u a thuchang chu ahi. Nangma nahung kit na ding le, leiset kichai na ding ni chu itobang hiding ham neisei peh uvin ati. Hiche ma hin aman apatna chun, chingthei uvin. Min nan lhep lhah lou na diuvin ati e. First point ahi chu. Pathen min thangvah tahen. Hung ding u nalol ana diu ahi kiti hi e, first point a. Chingthei uvin, min nan lhep lhah diu ahi. Second Thessalonica bung 2 chang 3, hivang chu hiti tobang mama chu asei e. Pathen nikho hi ahung lhung ahitai tin mo lungling lau hih uvin. Amavang, lhahmangna hi hung lhung masa ding, ati ahi. Chuche jou tah le dan chu se, mi sugampa chu hung kiphong pet tei nalai bouve ati e. Hia chu number first point chu, chingthei uvin kilhep lhahna um ding ahi, kilhep lhahna um ding ahi, ati jing jing. Hiche soh chu suhsim sim leu chun, miho in nahin suhgenthei ding u, abang bang lou jong nahin tha nalai ding u, mi jouse hona nahung um ding u, leng le lhom anga nahung kidinsah ding u ti nalai. Ahi chu jouse min sei ngin u na, ahile eiho kihil dan a chu. Rapture hung tah a anung hanung le kiti mo khu ipi sei na, chu khu ina mu lou ham kati chu na. Min Pakai Jesu hung kit le chu soh ding ti ngen u na chu ma chu eiho sei le. Rapture masang chu anom anom ding ti kiti chu. Ahi chu mi chu kitahsan doh ding chu ahile min chu ihilou ham na. Pakai Jesu mu kei ko na mu thei pouve, jan a ja thei pouve ati ho chu eiho kihi ahi. Ipi dinga pastor ho kingo kicho, kichu ngo ding ham na. Ibol ding diu ti. Soh ding ahi, boi ding ahi, ti hi um ahi. Boi ding ahi ti ahile, hung boi nam ti chu ivet diu. Ipi thu hung soh ham. 2010 a chu jan hiang hoi poi ham lun jong, ijat ham khat in sei tan, thil hi ipi hung soh ham. Census hi India in kum 10 nan sih le abol ahin, mi simna kibol hi kum dang a toh kilou tan. Akilona lou chu ipi jeh ham ti chu, ipi hung um ham ti khat chu. Haosa ho jouse in, nidang lai census kibol dan chu ahet ahi. Lambu ho hung uvin tin, haosapu in hol uvin tin, touna kidon tin, kitou khom in tin, nakhom in sei tin tin, kigol sei sei a, in idei pen a kipan a, mi jong inop le kihap be, inop le kikah la. Ahita chu, ikhom in chu in kigol sei sei a, agih chal kinung cheu ahi, notebook khat a. Tukum a chu chuti lou ahi, tu chunga hung pa chu, a latest pa chu. Ipi hung um ham ti ahile, form khat khat hung um ahi. In khat a dinga form khat khat. Hiche paper chu a strict dan dan chu. Nasuhsetna nahi jongle, napaimang thei lou ding. SDO kom nanung lhut teitei ding. SDO in chuchu akhel nape ding. Chuchu bou ahile bou chu akhel namu thei ding. Chuchu lou a akhel namu thei lou ding. Hiche paper chu najih khel a nahi jongle, remove a narap thei lou ding. Remove a narap ma chunga najih le reject ahitai. Hila talou ahi. Hiche paper chu suhmang dan a um sunsun chu blade him jat khat a pen tui gu hin mang ding. Ihin mang a, mial se lou a ihin doh le vang chu thah ji thei. Hiche ma chu, vo jai jat nanei am, in tabang ham, mi ijat nanei am, gari nanei am, TV nanei am, ti ho jouse kisim ahi. Akisim jouse chu amin kijih lou ahi, house, council kiti talou ahi. Akisei chu ipi ham number akipe ahi. Bong bu ahile number 2 pen ti ham khat na, number hung chet chet ding ahi. Na in jong chu che in ahile, hiche number pen ti hi guideline a um ahi. Hiche a guideline helou ho chun fill up thei lou ahi. Chuban le, a number jong chu, eiho number 1, 2, 3 lekhabu, classroom a ijil ho tobang in jong kijih thei lou ahi. Ama hung pe computer number chet a chu ilou a kai ding. Chea chu mi phu mi pheng ajih thei lou lekha ahi. Anina chu, hiche hi mi phu mi pheng jih dinga kiphal lou lekha ahi. Chea dinga hi DC ho in, SDO, DC ho in, DC quarter a oja ho training sot tah apeh u. A fill up dinga ahilou a, oja ho jong pho vai cheng u. Avel vel a ajil vang uva, ajih thei lou tamtah nalai. Ahah dan a chu, hiche bang census chu. Hiche bang chu ipi um ham ti ahile, NPR akiti Manipur a hin. National Population Register akiti ahi. Hiche chu Assam langa NRC ati kit uvin ahi na. Thakhat khat ahi. Hiche lekha chu ahung in. Hiche lekha chu ahung dan chu hiti ahi. Hiche lekha hi milham in amu thei lou ding ahi. Khatna. Anina chu haosa ho jeng jong navetsah lou diu. Government oja akingansei ho bou bou chun avet diu, a fill up diu, midang kiphal lou. Ipi lom lom um jeh a chu strict. Thil khat ma um ahi na. Iti dan a chu min kijihna ding lekhabu mei mei chu mi vet ding kiphal lou ham. Chi mei mei a chu kilhemna alut tai ti chu nahet, i ginchat diu ahi ta. Ahi chu thu asuhsa helou ho, ama thong reng seh u, imo ginchat chat u, ihet lou seh u. Ahi chu va hin. Eiho lhang a hin, adih dih in, ichi chan din lang hi an pha masa hi. An bol dan u jong hi tactics lut mama hi. Indian gam sunga hiche tabang biometric census aum ding ahile, Delhi khopi a hung kipan le kilom a. Ipi dinga Mizoram a hung kipan a. Akichat pen u chu Mizoram ahi. An bol masat le u ahi. Min ahet kah hin kibol chai veve le ti ahi. Ahivangin Pathen anop lou jeh in Mizoram ho jong guhthim tah a leithu noiya kisel tabang a an bol u chu Pathen chate hon vision in an mu uvin Bible an hedoh an phongdoh tauvin. Pathen min thangvah tahen. Amani na hung chalin Manipur ahung lhung e. Manipur ahung lhun a hoilai a pan u, Imphal khopi a pan u le kilom. Tah tah chun Imphal West ngel ngel a hung pan u le kilom. Hoiya apan u ham itile Churachandpur. Churachandpur number 1, number 2 Kangpokpi. Kangpokpi le Churachandpur chu min Christian leader tamna ahi le. Chutabang a chu thuning thukah hol thei ding ginmo umna pen ahi. Chulai mun a chun ahung kipan in ahi. Ahung kipan a hi, ahin bol oja ho hi alungthim lou khat le ni um jongle atamjo hi lungthim ahi. Aseidoh lou ahi. Aseidoh lou thu chu, tu jingkah a Pastor Paul in asei mama, Pathen in aleak sah ahi. Kei koma leak ahi. Hiche thu chu. Oja teni in aseidoh ahi. Hiche masanga chu, hiche lang an phah masanga hi, Chandel District kibol ahi. Chandel District chu ihet u ahi. Khu hi sum dei jeh a mi cheng lou beh khu hi tamtah um ahi. Hiche jong chu census ajih lou le development kikah ding. Ajih ding oja ho hi kicha u ahi. Ajeh chu a strict dan dan chu hiche hi jou nan jih pou le explanation kol nanei ding, akhol le na service ten ding ahi ti kihna. Hiche kasam chu ani chi chiang. Oja ho dia chu jih ngam sa lou, min kalou tan kha khan te ti. Aboi e. Aboi jeh a chu ipi bol lam tai le. Hiche boina lhamlha dinga chu gamsung lamkai ho, nam lamkai ho hin, keiho nin pi la, lahpi u ahi. Lahpi vang keiho kijih tavinge ati uva amaho in ngense thei thei mi angense uva ajih. Kijumsona jong la tapou hitin, janeo hoi question min thang sei mai le, mipi le kihil kihil tam te na. Hiche va, hilang ho, lekha jih dinga kingense, ahet pa chu keiho ho ho ahi. Anungjui ho thangkhat jong keiho kha um in, tua jong hi tou ahi. Na he in, ai pi jong na kiphondoh dan dan in te. Ija ka jao mo mo me te eyewitness kasei. Hiche va chu, kho khat a hi ajih man man sang nga nga kilo ahi. Hiche va chu kei jong in ka in a jong tha lu lu. Aka kha le sunu langa ipo ipo lu. Ka jih u. Guideline chu ka sim uva, mi alungdon phat uva chu na, lekha jih them dong dong in ti dan hi tang chu. Kei jong chu, hia chu them pe hi jong, jong sum kilo thei ne, tai lungset jong ko ma ka he poi. Ka jih hi, map jong ka sem thu, khu jong chu ta, ta, ta map ka jih doh hi. Ka jih them behseh jeh a chu, kei chu ka lak lheh ahi. Hia chu haosa ho in, in dan lut lut jeng u ahi. Nikhat le kani kho tha sang ni ni langa leng ahi. Kei jong mo masa lou ahi na. Ipi jong kihe lou. Imacha ka he poi ken jong. Ka jih. Ahile Churachandpur District ahung sal in keiho hon pha. Keiho hon pha chu keiho tham kiphal talou. Ahile kimu chai kei, music he, kijih soh kei na. Keiho hon pha chu oja tenin keiho tham dia phal poi. Mi ho hi khat khat in kousan head of family pa chu ka kouvin, mi jat ti ho ka sei u. Ken a fill up dan ka het jeh chun amani loi boi jui chu. Amani them be lou na. Pi kilo tam ho hilai chu heu ti chu. Ei ti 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 chu ti kei jong ka hil kit na nai. Ka fel mama hi kei jong chu. Amani chu kipapi un dan dan chu. Nikhat a kichai thei thil hi talou chu. In 20 30 mo in jih chu ni ni lang lu le nai. Paper khat cheh cheh fill up te tam a tam. Kimu bol thei thei. Nikhat lang kahung kikhop, kahung kibol jou hin, me tui tah kahon pen o jong chu hin jong haosa hin akilim ahi. Ahi chu ma chun amani ahin sei. Hiche hi DC nun vang mi na vetsah lou diu ahi tin, hijongle, nang haosa lom lom pi ho he na. Kei jong chu kalung hung dong hon jo na. Mizoram lam ho thugin ma kajah jap jap le, ipi hi helou, ilung thi e ta chu. Ipi u mo, kati le. Amani kahe he, ati jong chu. Amani he ti lou chu. DC nun hiche va hin thil khat um in, hiche hi number khat um in. Hiche hi min ahet pou pou le case soh thei, boina soh thei. Ahitai ati. Chea chu koimacha namusah, na leak sah lou diu ahi ati. Aseina laitah a chu kavet uva, akon laitah chu kavet u le, hiche hi um in ahi. Imacha na um poi, hiche um in. Hiche hi ipi hitam ahile, amin nahet um chu. Ithil chohna jouse va kipe ahi. Ipi hi jong kei jong kahepoi. Amin jong katheipoi. Ipi abol kibolna ham jong kahepoi. Kei gel dan a koi chu kipe le a packing khu ana le tiva ajep nau ham kati ahi. Ahilou dan a chu, hiche va chu amani a pat a chu lung om kaina kanei tan ahi. Hiche lai a hin number, a number kijih lou. Milim lui tah kijih bol jeng a um ahi. Eiva hin athu, ahung thu diu in, hiche NPR hi revise hung ahi. Khatvei hung, najih masat pa chu adih mong mong nai ti confirmation a khatvei hung kit lou. Chua chu amasa ijih toh, anukha ijih chu kitoh chat le adih tai tiva government in chu sese chu. Hiche khum mi chu hiche jat bei tai tiva list tet chat a koi uva tua hi um ahi. Hia la chu development fund na ipi jongle, haosa ho in kou ngai talou lai chu kivet uva, pe nom nom an pe u, pe lou lou a hai. Nidang lai chu MLA pu hiche jin gol piu kiti chu chu thu kila talou hi chu. Tahsa thu a sei le haosa kisumang kiti chu a kipat ahi ta. Ahet lou jeh a haosa ho va kipe u hi. Hia chu kin kasei hi, nanghon kingol kha khat te ta na kipe u. Kei Pathen min jal a ngol tah e ta kaki, kanu. In ngol khom thotho diu ahi. Iti dan a um. Mi ama ama bank account a che chu iti na lou diu. Chuti lom lom ahi a le, ahung lhun phat lou le order kitha bol in tin. Ka in a hung tha kiti tan te. Kina ana ri ta chu na. Kitha tu ne kina ana ngailut dai ne kiti chu chi ngel ngel chu chu la. An bol ta te diu chu ta diu hi. Ei chu ya le lungthim lungna vai, khu mite toh i ngol na kibang chet i lunglhai sel chu. Amaho hi, angol nom lou jeh, abol lou jeh, angol na diu vai chu kibol hi chu chi. Ahile jeh chun. Abanin, hiche kah la hin boina um in ahi. Keiho lekha ajih pau hi, a fill up khel kit u ahi. Chulai khu langa khu call kanei in, Supervisor nu hi, eiho, mi ngen ngen ihiuve amaho hi, Christian ngen ihiuve, iloipai, tile mi chom chom ahipouve. In kou gangchel in, kei jong chu kalunghang thim complain kabol. Kei jong hi thuhul ngim lou kahi chu, adih lou le mo chi lou kahi chu. Nangho jo duty chu ipi a kei nei suboi ham. Najih khel lou nangho kikou tau. Kei haosa chu nangho suboi ding kahi mate. In jol tho chu, ahi nai, asei chu, ati e. Ahin oja te ni thing a pe, network um louna chen. Ka kou doh jou to. Aphat vai kei ding tai, na hung lou le na khut li si kikah ding tai. Hijeh chun hung kisu ding. Ka ga che le. Sudihna ding chu, na sudihna ding a hi, nang na kibol ding ham, keihon ka jihpi ding. Keihon ka jihpi ding lou sum hi da, na. Ajeh chu nang kijih. Ei, ken kijih tang, ken jih tang, na sa ka thim ding. Ka jih. Ka jih pum pum a ka kihoulim u hi. Amani nupa hin mi khua ho. Ken kei va chu ka kisu. Ahile, lamkai officer numei ahi na. Mizoram lang hon la seiboi uvin, eiho jong Christian ihiuvin. Ipi ti dan a eihon la, hampo phul lou uvin ibol uvin. Mi hon ita hi aseiboi ham. Tia ka seina ama asei chu ipi ham. Changkhat akingaito in eidonbut lou. Ahi chu, aboi khet ma um dan chu, ati na. 666 vang hilou pi, 999 vang um dan chu. Ati chu. Ahijongle haosapu ho. Ahi chi bol lou le, iti government toh la kidou jou ponte na. He, he, tai, he, tai, tai, ka nopsel. Enjoy pi thei lou na. Lunglhai sel a. Ahivang chu ka sunga vang chu eisuboi khat um tai na. Pathen thu hi chi vang hi khol angai e. Achuti lai a le, ipi ti ham ti hi kikhol ka nei. Anina a, ahung kit uva chun, a paper chu akibang chet ahi nalai in, hiche va a polpa kijih pa hi ajao tapon, a polpa khel a chun, Hiche thum hi aume. Hiche va hin i min a ki fill up tai, ani na pa chu. Hiche hi, hi pun te ta na gin mo, la bang no chu ai tai na. Hiche va hi a um mo mo ti eyewitness ka hi na. Hi ja la chu hiche va a um e. Ka ni lo lo mo nan te na, o so lo lo mo nan te. Ka kin chai. Ai a chu haosa tam jo hin, sa ho hung le, kimo si mo hen un min tin, kiphalam hen un min tin, chul jong hul jui lo chu. Ei nyo. Pai pha mo hol hol min tin. Iam hen in gun pi to ti lam jong kisei mo min tin na. Ipi um ti jong hol jui lo chu. Ai le, hiche va hin. Hiche a um hi ai. Hiche hi nai, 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 chu la, si, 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 si. Ipi dinga hiche kiboipi ding. Ti hi idea khat ahi na. Ahile, Bible hi ipi um am ti hi kan hol kan ahi. Loi le pai nang nang ho jong to thei ka dong in, hitin houbung sung ho koma jong ka sei le hi. Hiche hi, thil khat vang hi, anom lou um e, study bol u te ka ti. Kei bou sei lou nang jong hol uvin, ka hol hi. Number 1 a hi, hiche 666 kimuna Bible chang hi hoilai ham ti hi ka dong. A um e ti chu kana ja khai na. Ahivangin Revelation sung hi ti jong ka he nai. Bung ijat chang ijat ham ipi kisei ham ti jong ka he poi. Ahivang a hi, hiche a pat a lungthim a pat jong kholna hung um. Kan hol lai a le Revelation bung 13 a a um e. Hiche mi jousen he tauvin na. Revelation bung 13 a hi a um dan chu i vet lai a le, eimi Bible a hin. Hiche number chu 666 ahi. 666 ti hin a le tauve eimi hon na. Sap Bible a hin King James Version a ka vet le 666 a kiti poi. Ipi kiti em tile 666 ati. 666. NIV New Version ho chun, athuchang a hi sei ding a hi ti asah jep lou jeh uvin, a number in akoi tho jeh uvin ahi. Hiche hi number ahipoi, digit thu kisei ahi hiche lai. Ei pao a chu number le digit jong kisei khen thei talou chu. Number iti jongle number, digit jongle number hilou ta chu eiho dia hi. Ipi ti sei diu mo number hi. Hiche hi number a sei ding le, 999 ti ding na hiche. Digit a sei ding le, ko, ko, ko ti ding chu hiche. Hiche chu digit le number kihina chu hi. Seijui 12 ti khu number chu 12 na. Seijui 200 kiti kit le vang ti talou chu na. Digit a sei ding le chu 200 ti ding chu 12 chu. Hiche va 666 kiti hi, 666 ti ding ahipon, gup, gup, gup ti ding ahi e. Sapte Bible le dan a. Hiche chu amahon 666 tin akoi uvin ahi. Hiche mei mei jong chu i gam manna khap seh lou ahitai na, eimi te na. Chutia 666 chu Satan number ahi ding mong mong le mi hung kisim ding u. Registration bol a 666 na pen pen chu Satan su ding chu la. Hiche chu ahipoi. Digit, six digit, six lim thum aum e tina ahi. Hiche lai ahi. Six lim chu aphin kikoi lang, atung kikoi lang, ipin kikoi le digit chu six hi thou thou ahi. Hiche chu thum aum e ti asei nom pen ahi. Achuti na ahile, eiti rapture chang lhung nai lou 666 lhung thei mong mong na. Hichu ahi kei tai na. Ani hiche vai 666 chang mong mong am. Tun jong mi tampin isei ji uvin, mit a mu ding vang aum e, iti uve na. Aum um lou tuna so kabol ding ahi. Mit a namu uve, namu hi vang. Hiche chu hi ken tun tuna kasei nom pen chu. Hichun Revelation bung 13 chang 18 na chun sim inge na. Ngai khom cheu ding lang. Hichea hin hetna chihna akilang e, lungthim them in, hiche sahem mahor chu sim hen. Ajeh chu hichu mihem number ahi. Chule hiche number chu 666 ahi. Koi hon sim doh ding ahi ti ham? Hetna chihna nei hon. Khol uvin ati. Sappao in calculate bol uvin ati. Calculate ati. Research ati lou chu calculate. Calculate ati le mathematics lut ding lou. Number to maths lut ding hiche vai. Wise mi ho chun calculate bol uvin ati chu sappao. Ei pao a chu khol uvin. Akhol dan chu torch light a khol le le chu khol hi thou chu. Hiche jong chu tilou chu calculate uvin. Tua hi calculate ibol diu hi. Hiche computer hi 666 tia calculation bol doh mathematician tamtah in asoh doh jong namu diu hi na. Chujongle hiche computer them ho in jong barcode, CCC te explain abol na style tamtah jong namu diu ahi. Ahivang eiho hi, hichan chan engineering lang ang kanei lou ahi jeh chun kihethei lou ahi. Ajeh chu, tua thupa, thu tah kilhepna um ding kiti jeng chu la. Imu gel mu thei le chu ipi kilhepna hi ding. Mu thei, ahivang a chu mu thei lou thil hi ding chu. Hiche a chu kichih thei uvin kilhepna um ding, tia asei sei jeng ahi. Hiche va hin, hiche barcode kiti hi company te in ipi bolna anei u ham tile thuguh kholna anei u ahi. Hiche sunga hi amaho hin number akoi u ahi. Hiche molkang kijih ho khu number seina ahi. Amavang chu, hiche number chu ijat a kou ding ham ti helou ho in avet le number ijat ham ahet thei lou ding ahitai. Hiche va hin, abei lam pen a nahet theina diu, ihet theina diu a, a explanation bei pen chu. Textbook la, notebook la khu ve leu chun, tua ka copy doh jong hi. Alim tabang chun ka copy doh thei poi, nang jong copy doh thei pouvin inte. Kitoh chat ahi, khat le khat, a gap u dan khu, aneo loi, alen loi ta, kitoh chat chat a kigol ahi. Hiche hi, hitia jih doh jing hi hah mama ahi. Hijongle akilou theina chan a ka jih ahi hiche. Hilanga alen a ka jih ho hi, avom, abon chu kei ka lal vom tina ahi na hiche. Ajang ngan khat a ka jih hi la chang hi jeng. Hiche va hin, molkang ni hin number khat khat akou doh ahi. Hiche na dinga hin ve leu chun, hiche molkang kikoi ho hi group ni kihom diu ahi. Group khat chu ipi ti ham tile, atolong hi ve leu chun sao jep diu ahi. Asao jep thum ho mi na. Hiche hi group khat ahi ve. Group khat sese chu akibang chet uvin achom mi ahi. Hiche hi achom jep ho hi, ni ni in sim uvin lang ni hi number khat khat hisah leu chun number 12 lhing chet ahi hiche. 12 digit ahi hiche. Hiche number 12 hi, tu hi notebook ho khu ve leu chun, a number jong anoiya apedoh cheh cheh uve. Hiche va hin, vei langa molkang ngat khat toh, jet langa kalal bem the chu alen thim khat a kibol a, akikah len thim a kibol hi, 9 ahi ati uve. Hiche notebook khat a ka copy doh ahi na. 9 namu jouse u hiche teni hung hi jeng uve chan ve ta. Tu 9 namu ma, chuang 9 um chu na. 9 teni kibang chu na hiche. Aneo khat alen khat, aneo khat alen khat, 9 ati na hiche. 9 um jouse a hiche hung ding. Barcode kisim dan chu. Ani na hin 0. 0 jong hi 9 tabang in angat khat alen khat um in ahivang akikah hun hi 0 a hi kikah ahiu ahi. Ha? Kikah ahiu ahi. 0 adang dang jouse veu te, hiche 0, hiche jong 0, hiche jong 0, hiche jong 0 na. 0 sese alen khat aneo um soh kei na. Hiche hi 0 tina ahi. Na notebook napoh jongle veuvin, na notebook namu thei diu ahi. Hiche vang hi achom pa vang kibang khat cha um lou ding, kihe soh kei diu ahi. Ahile hiche vang hin 2. Number 2 chu ipi ti ham tile, ajang angat jep pa sanga khol heu. Amani kitoh, kikap toh jeh a, akikah hon jong alen neo ahi, bep kikoi a, ajang vang hi khol heu ahi, hiche khu 2. 2 hi namu mai hiche vang jong um na, 2 sese chu chuti ding. Ahile abana hi 1, 5 ati dinga, alen khat le aneo khat mama, ahivang kikah hon alen kit ne na. Hiche 5. Abana hin 1 atia le 2 tabang thim, ahivang kikhenna chu akihou, akikah heu kichi heu mai na. Hiche 2 tina ahi, 9 tina ahi. Hitin ve ve leu chun tun 6 khat ajao ve chu la hi. 6 khu veuvin. Line ngat jet ni kibang chat a kikai, akikah hon gap jong hoi bep siu. Line la la smart pen chu 6 number hi ta. Hiche a hi computer digit la ding a hoi pen 6 ahi kiti na chu ahi. 6 hi effective pen, a function hoi pen, aman thei pen u digit chu ahi. Achuti le tu hin veuvin. Achom sese hi akihel pol uve, 1 loi, 5 loi, 0 loi, 6 loi, aum tauve. Akihel pol dungjuiyin alim u. Achom chom tai. Hiva hin asao thum ho hi veuvin. Tua asao thum ho hi achom kan sei ho la ipi toh kilom am veuvin tua. 6 toh kibang chan lom jing. Chule chu hi 6, 6, 6 aum e kiti hi aum pon ti ding um jing. Chu chu hi. Question chu na. Chule chu barcode hi 6, 6 aum e kiti na chu. Hiche kisei hi ichan lom isei hi lom jing gel. Hiche hi tua hi, eiho number a kan le lou ding ahi. Hiche hi 6, 6, 6 a point na tiu le, na pan tiu le. Tua kijih number sese hi number tah tah in jih diu le, hiti ding ahi. Hiche tabang kar khat hung kipe ding ahi. Na kar na isi isi se jame ti le na da du ham chu ahi. Ana hiche pa khu number a ile lou le hiche chu. Hiche hi Aadhaar card nei jouse a hiche jao tete hi na. Ajao lou um mai le. Amaho hi, hiti ding ahi. A line number hi, a mihem number pa, ama Aadhaar number pa hi khat chacha kibang lou ding ahi. Ahivanga chu, asunga amaho number akibah lou vanga, a government te number pa, asao thum hi jao tete ding ahi mi jouse a. Chuchu hi akibah nau chu. Kei personal number le ama personal number le kikhe ding ahi. Common a anei khom u chu, aboncha kei vai chi chang asao thum hi jao tete ding ahi. Chuti na le chu CCC card ahi kiti chu ipi kisei hi lam chu ma chu. CCC mu thei na kilang poi na ti nalai ding hung tua hi le. Hiche na mu thei lou le, ipi na hi ham na. Hia chu lungthim thim u khu lu mi na ti. Hia chu mi khat in, seminar bol ho in, akimu thei e, scanner kabol le, soh thei hi, jou jou sei bou ve ti ti chu. Kalung kavet vet na, hitia kaho chu. Anang jong le lekha thim khat nei, hiche pi chu namo tahsan jeng ham. Number na vet thei lou ham. Barcode number ho na vet thei lou ham, kavet thei hi. Hiche, hiche, hiche la, hiche, hiche ta kasei pi le. Tua chu jao ho kati. Amai hung thim jeng chu. Ahi chu le chun, imacha helou ta in gal sei lou keu kichat tho chu. Kihon lou le, helou lou pen sei lou va, kiboi ri kha ram ta, kidip cha i tho chu. I do lou le, vu he lou. Theu bo hom kiu kilou pi he. Imacha helou la chu na. Ahi chu tabang ma chu, eiho jong Aadhaar card kiche kei uvin tin. Si, a ve ti kei uvin tin. Hoi a jao te sei thei kit lou. Akimu he, ti kit nalai. Ken vang kamu e. Hiche hi namu na ham tua hi. Hiche hi ajao poi nati le vang chu nang thu ahitai. Hiche vang jao pa vang hi, katahsan nai poi Bible a pa chu hilai ponte nati le vang nang thu ahi. Ken Bible a pa chu ahi ahilou chu thu natanpi ponge. Ajao ve ti vang chu witness kahi. Hiche chu kimu nge ko kisei chu. Hoilai tah chu kisei khel mong mong ti ta. Ahi chu vang hin. Hitabang thu hi ti chu. Hiche kamu a kaja hin kei jong. Koima chu koima seina ding jong kahepoi. Ajeh chu tua evangelist a va, kanaopa Lilin ho, Hemmin Seipa ho jong hi. Amaho hi houbung lamkai meimei. Evangelist a che khalou. Koima chu hom thu sei lou. Kei jong thusei jong kahi. Ka houbung sunga evangelist a va khatcha jong kaum. I umna mission ho, Gambih pastor pu chu kiseipi hen lang, amaho hin, hilou le pha penpen inte tia ama kaseipi le. Hung thanom le, hung kilou chal jing. Songlheo chunga keiho kiti ngel ngel chu hung hi chu. Nang jong nan che te hung ti le kin na. Nan gu le hung kihung na ta, kati le. Thip mang kei kit. Athip mang kei nunga chu keiho jong chu in le seiset kilou na. Adih lou ne tia hi in ho pan tau chu. Chua jong hi mobile phone ngel ngel a kei toh kihou masa pen pen chu. Aadhaar card adih e, asei khel ve ti ho hi phone a kei toh kihou masa pen pen chu. Seminar bol bol ho hi. Hung in. Na houbung ho kahi, mi chom kahi poi. Kihou te kati. Hung mong mong lou chu. Hitia chu, ahi, ken jong kamu na seipin kaning na sei ne, kadih louna um le hung hodoh in e, kei jong isu ding e, hung in kati chu. Nom nai sa hi ve. Ajeh chu mi mu louna, asei, sei, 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 sei. Chua pa, nangho loi hi, kei jong kalungthim khat a, kiha ho a, phachom deu poi ti chu kagel tai na. Ajeh pa na chu, Pakai Jesu khanglai a banga hi, nasei jui ho hi pho ti min tia le. Hiche ho hi athi ma le songchang hung ao doh ding, atin Pakai Jesun asei bou ve. Pathen min thangvah tahen. Milham ho chu a-ao doh ahi. Hiche ho chu le Hemmin Seipa lam lhei pi noi lo lo suna ni. Houbung pastor pa na poimo re suna na ka ni. Ama hung lunglhun chu thip mang te ni. Ai, aba sei le ru ta. Kei chu hiche jeh a vei a houbung ho in in ti mo vin. Kei jong chun ahung lhung ding kahe kiu kiu vin. Pathen in kicheh tah in eimusah tabang in kahe. Houbung ho tunia kasei hi Pathen kingai a vei a kahung ding kagingcha poi. Ajeh an kha kahe nei tai na. Ahita chu pung 2 chang kan sei a kan dalha u ahi. Amaho jong chim deh mei thei u na. Kan sei jou jou chu amaho jong tahsan thei mama jeng uvin. Kei jong tahsan thei mama ham kati le tuna kichai dia kiti uvin. Hia hiche thu ahi. Bible in ipi sei ham, hiche va hi. Vannoi leiset cheng mi jouse. Hinna lekhabu a amin kijih lou jousen ajui diu ahi ati e. Vannoi leiset mi jouse hi mo huhu thei poi. Hinna nia koma amin umlou hi boipi hi phachom ponte. Kei jong tamtah kaboipi a, eijun so hat pen amaho hi. Aphatchom lou dan dan chu. Hiche ma hi nei a le. Theological langa hi kiboina um tai. Hiche technology a vang chun sei ding hi amaho in, iti sei ham kahepoi, ijat hi ati uva mi ho atahsan thei lou, ipi ti kile mong kei kahe tapoi na. Kakoma tang sei tapoi. Kei vang chun ti hi ajao e. Tulai khang in ipi bol kit ham tia le, hiche upgrade abol kit uvin. Barcode lheng in QR code abol kit tauve na. QR code in sei lou jongle asunga um hi thakhat khat ahi. Thakhat khat ahi jeh in QR code a jong khun aning thum a khun square akoi thotho uve na. Veleu chun symbol thum kibang chan namu thotho ding ahi. Abon chu keiva chu chu anei u ahi. Chuti na a le, hiche barcode chu QR code kikhel jong thakhat ahi bou ve tina ahi. Hilai a chun ahile, Pathen thu langa kinelna bou tamna hung um in. Rapture masanga lhung thei lou ding ahi, ati. Ahile keiho, eiho jong kigel hi, kisei khel ngam ngam hai, rapture masanga chu lhung thei mong mong ding ahi na. Study in bol a le, Revelation bung 13 chu in sim a le, sahem khat hung potdoh in sei. Hiche sahem hung potdoh pa hi itobang ham tia le, ama hi alu sagi ahi. Hiche alu sagi chun aki 10 anei kit in, aki 10 chun lallukhuh 10 akikhuh kit in ati. Ipi hintem aki 10, alu 10 ti ho hi a le, lena mi in interpret abol hi style chom chom tampi um. Ahivangin, Pathen thu hin adoi hi khat bouseh ana hi jui lou ahi. Thil tamtah tah hi common a asei khomna tampi um ahi. Ale ho jouse jong chu aboncha keiya adih lou jong hi dih jui lou ahi. Aboncha keiya dih jui lou ahi. Ahivanga hi ken kicheh pen dinga seikhel lou be dinga kamu chu, alu sagi kiti hi thil dang ahipoi, vannoi leiset pumpi continent sagi ho hi aseina ahi tia kala ahi. Vannoi homa thil kibol ding ahi ti hi kaginmo pen ahi chu. Indian mei mei lou ding na. Vannoi ho continent sagi inei ve, vannoi leiset hi. Hiche sunga hi government chi chom chom tampi akijat jat keu ahi. Hiche hin organization chom chom tampi anei u ahi. Ahile vannoi homa hi organization ijat um am? Tamtah um e. Tamtah um ho lah a alen pen a tua min ahet pen chu UNO ahi. United Nations Organization a hin branch tampi anei in, UNESCO, UNICEF, WHO kiti tampi anei uve. Hiche jouse hi akiho, aleng, alukhuh ho chu ahi. Hiche ma hin ama hi, hiche sahem hi dragon in thilbol theina anpe. Chihna anpe in, hiche chu tamtah chu hin explain bou kating, kan sei nom pen pen point ho chu kan lah chom ding ahin. Hiva chun. Ama hi chang 7 na chun, chule mitheng ho toh kisat ding le amaho chu jou dinga ama chu thahat kipeh ahi. Chule ama chu phung tin le mite tin jeng chule pao tin pao tang le chitin nam tin chunga thuneina kipeh ahi. Chang 10 na chun, gal hinga kaidol kikai ding, chemhema mi thanom le chemhema lou ding ahi. Hichea hi mitheng ho thohhat le tahsan kilanga ahi. Pathen min thangvah tahen. Rapture kiti hi ipi ham? Tile mitheng lahdoh hoi. 666 kihop dinga laiya hi mitheng kan mu ahi jeh a hi. Ipi thu hinam ti hi kalung tong e. Eihon isei dan u chu ahile mitheng kila ding. Mitheng kichai kei ding, chuche tah le anu sunga um ho chu 666 kihom ding. Ama chu alu sagi, sa tabang, mi tabang. Twikhanglen a hung potdoh ding, agim agim nei ding ati nalai u na. Chuche chu hung ding, mi andoh che che ding, question anbol ding. Nakila ding, nakila lou ding ham, atile, kakila lou ding, alol an at ding. Vannoi leiset pumpi hi mi khat an khol le kum ijat lut ding ham? Calculation bol u ding na. Manipur mi jouse question chom khat khat nakadoh ding, kum ijat nasuh lut ding ham? Vannoi pumpi nakhol kah hi nahinkho kichai lou ding. Ahile hiche ma hi sahem lenggam hi kum ijat ding ahi ti, sot tah ding ti lou pi chu. Kum 3 le akeh ti bou ve na. Pakai kum sim le eiho kum sim a chu kibang chan ponte hijongle asei pen, akiche pen chu asot poi ti chu. Asot lou kah khat a chu mi khat, mi chan interview anbol ding chu ajo momo ding ahi na. Alol a la ding, ati jong chu kan hol kit le kan mu hi e. Lol kit a ding anom nom. Kila ding, kingaidam ding kiti hi Bible chang a namu kha. Kapum mu kha he ken na. Aum lou pipi isei uva inop chen chen u hi ipi bol ham ti chu. Chi Satan in eina lhem dau chu. Hichun hiti hin Luke bung 4 khu isim a le hitin akisei. Luke bung 4 chang 12, 13 a hon Jesu kilhem pat in thu asei. Hima Jesu kilhemna hon achaina hin, Jesu alhemna jou lou phat Jesu in Satan hitin adonbut e. Na Pakai na Pathen patep hih in, chemang in Satan na. Na Pakai na Pathen patep hih in, tin akisei bouve tia asei phat ahi. Satan chun, hiche chun, Pakai hi chomkhat a dingin adalha tai, ti hin eiho pao a akile e. Sappao a alena chun, Satan in Jesu chu one season, ana season khat a dingin adalha tai ti. Season khat a dingin. Tengteng ti dan chu ei pao kisei le, tulai a chang kidem ta, chang den na a, na bol, chang den chai ta chu. Kome chang den phat le tha bol kit tau te ti hun a. Season khat anga kit tai. Jesu hi alhemna jou lou phat in season khat anga tai ati. Season khat a lhep kit dingin achemang tai ati e. Sap Bible a hon. Ahile chu version dang ho khun alena chun, Satan left Jesus for one opportune time, ati kit. One opportune time ti chu phat kilemchang khat le lhep kit dingin na, adalha tai ati. Hiche khu sapte le dan ahi, eiho le dan chu ahi, phat khat a dingin adalha tai. Pakai hi Satan in hoilai lai a hi alhep a. Number one a Satan in mihemte alhemna mun hi number one Eden hon ahi. Eden hon a hi Adam alhep a hi, athusei ho khu jat chom chom toh kilou jongle, asei pen khu simin lang a main point khu ladoh le chun. Ipi a dinga alhep ham tia le, Pathen toh navah hon ding, nom nasah hon ding na alhep khu, nakhantou hon ding tina chu chu alhep khu. Development a alhep ahi. Hiche a chun, Adam le Evi chu a insung in langkhat beh um hen lang le Adam chun, tina mo ka insung nu ti ding khet beh chun anei le ba ding a. Athu nil ding umlou, toh ding umlou, ajinu bou anei. Adam in ajinu thu chu ala ahi. Nang in jong le chun nala ahi ding ta. Ei kijong kila hi, kihoupi ding nang la ahi. Ani hon a ithi ahi. Ipi jeh ham tia le, Adam le Evi kilhep chu, Adam masa chu, akilhepna ahi a le, mihem jouse chonse ahi tauve. Iboncha keu dan mun ichen le ba abol. Ani nan Pakai Jesu hung in ahi a le, Adam nina pa akiti tai ama hi. Adam nina pan vannoi mi jouse chonset a huhdoh na dingin ahung in ahi le, ama hi attack abol kit ahi. Ipi jeh ham tia le ama hi ajo kit a le eiho lhep ngai lou chu la. Adam chonset thina chu, tuti thi pai ding ta chu la. Hijeh chun, mipi jouse thina ding chun, mipi jouse thakhel pa chu alhep ahi. Alhep in ahi le, Pakai Jesu alhep na jou tapoi. Pathen min thangvah tahen. Hiche phat a chun, ama in gatang e, tua ma ka kisurrender tai ati poi. Phat khat a dingin. Phat kilemchang khat, season khat anga kit tai. Hiche season chu iti hiding ta. Hijeh a chu seijui ten adong tai. Pakai iti ham lou kit na ding, hiche chu thu chu nin seipeh uvin ati. Chule Pakai Jesu kilhepna phat ti. Hichun Pakai ama mama in, hiche season khat ahung kit na ding chu, Revelation a, kei Jesu, keima tah in kasei ahi tin, ngailut John koma aphong tan ahi. Pathen min thangvah tahen. Hiche hi Pakai Jesu kamcheng ahi. Satan hung vaikon kit ding chu asei ahi. Hiche Satan hung vaikon kit ding pa, hiche ahung vaikon ding dan chu, duha thutah ahung ding, ama vang chu imatdoh na ding u chu iseipeh u hiche ahi. Hilai a hi number kipe ding, sahem number hi ding, mihem number hi ding. Hiche lungthim thim a nasuhtoh uva neiu le nahet thei ding u ahi. Hichea hin gong thum aume, ati ahi. Ahile, chuchu ahile, rapture masanga hin, mithengte umna lai hin, mithengte toh kidou ding le jou dingin ahung e ati. Achuti na hiche rapture masang ahi nati uvam, rapture jou ahi nati uvam, chuchu nang kile na. Kei vang mitheng kiti chu rapture jou a um talou ding ahi kati. Rapture jou a mitheng chu koi hi mong mong ding ham kati. Hiche mitheng jong hi Israel te ahi tia sei kha um inte, chang 14 ana simpi, ana sim uvin. Jesu Christa tahsan a mitheng ho ati cheh cheh, Pathen min thangvah tahen. Hitia Juda hon Jesu tahsan u na. Jesu tahsan a mitheng te hi, hiche a kibolpi ding le ajo ding tin, Revelation bung 10 kicheh tah a sei tai. Hiche hi rapture jou ahi nati teitei le vang, nathu ahi. Hiche chun rapture jou hilou ding ahi. Rapture, hiche, aphotchenna chu Bible chang hiche kapeh uve, hung donbut uvin kiti ahi. Bible a um ahi ati ve mo, idon na. Ahile ipi tah tah chu nasei ham. Keiho kahung kihil dan u ahi ati. Hoiya nahung kihil ham? Bible College a kakihil dan u ahi. Bible College a chu Bible sanga sim thei tahsan thei lekhabu dang um am? Aum le kichol kate kasim te. Aum poi, aum na le ji pera kichoi choi diam na. Bible College ho hin thu ijat asei khel ham ti hi study nung hol kit u hite. Pakai Jesu hung teng ho hi koi ho ham? Bible College ho hilou ham? Pharisees, Sadducees, dan thusoh ho hilou ham? Pakai Jesu khangdong chu asot behseh tai tiu le modern thu sei u hite. Khangthah thu na. Eiho sanga khanglui hiu thu a chu ipi nom? Vannoi leiset a hi Christian ten nasatah in sinna khat ana bol doh uve. Ipi ham tile Copernicus scientist masapa ana that uve. Ipi dinga that ham tile Copernicus in vannoi leiset hi alum ahi ati le sa. Ipi jeh ham tile amaho in Isaiah sunga khu asim u le Bible a hin Pathen in van le lei hi phepha bangin apha doh e, tia hi asim doh uve. Kijih ahi. Akijih jeh chun vannoi leiset hi phe tabang ahin, nava toh mo le, leiset kichaina nava lhah kalse, nakhel lhah le nahung lou ding tai. Tia hi mi gampam a vah ngam lou ahi. Min amin muna gamla peh a che ngam lou ahi. Hitobang chu mi ana khosa ahi. Twikhanglen a koima vah ngam lou ahi. Explorer keiho mi che lou ahi. Ajeh chu che toh ngol kile talou dia kigel lou ahi. Hiche Copernicus in adih ahi ati. Amahon asei a chu nisa hi tai avel a che le le, leiset hi phe banga kipha ahi ati le. Copernicus adih poi, leiset hi alum in, ama jong hi akipei in aleng le le, nisa hi amun adinna mun a ding ahi ati le. Nang hi Pathen thudou nahi. Ajeh chu hiche lai a chu government danbu dang umlou ahi. Bible bou hi danbu anei uva, Bible choi ho chu Rome government chu amahon apoh a, amahon adih ati chu adih, adih poi ti chu adih lou, that in ti chu atha u ahi. Hilai khang a chu koimacha Pathen thusei nil ding lou. Ama theory anil tah jeh chu ngaidam chang thei lou. Ama lou hi, ama lou a na thusei kisurrender in. Na kisurrender le nahin, na chuti lou na kilha lou ti, house arrest nabol lou. Ahile hiche ma chu ama hin ipi sem athi kona athucheng chu history sim jouse nasim lou. Christian ten tha dinga eigih vang uvin, ken kathusei kakinunla doh lou ti ahi. Ajeh chu ken kichen tah in kamui, leiset hi alum e atia thi ahitai. Ama thi phat na chu aphatai, atiu ahi, Bible College a. Tun vang, eiho thu mi na ngai kit teitei tiu, chomkhat ahung um nauve. Chomkhat jouvin scientist abana pa hung lengdoh kit in. Telescope hung simdoh pa Galileo holoi hung lengdoh ahi. Galileo Galilei in ipi asei kit tam? Hiche Copernicus thusei hi adih e, ati. Ipi jeh ham tile, aman telescope a gamsao tah a avet le, lei hi akol a amu ahitai. Akol a hung kihe ahitai. Nang jong tua navet le nahet ding ahi, science nahet le. Tua navet le nahet thei lou le chun science idea navah ding ahi. Nei ti chun veleu chun, mol khu veleu chun, van khu kithang phat tah a namu ding ahi na. Kei jong kaneo na chu kichen a, mol chu kikal lou, nisa khu kibeng khat a kagel ahi. Ajeh chu ivet hita. Hiche chu leiset alum e ti a proof na ahitai. Leiset alum e ti a proof thei phat uvin, Pathen thusei ho ajum tauve. Leiset alum e ti hi Bible a kijih kha mo le. Thugil tah kijih ahi. Akijihna Bible chang kape vinge. Proverb bung 22 chang 4. Proverb bung 22 chang 4 a chun sim le chun, 22 chang 4 a chun sim le chun. Hiche sim ho chu phat kanei poi na. Nangho nani kisim uvin. Hiche thu chu kasei nom pen ahilou jeh in. Hiche va chun, mun ong lah a kolveng khat ajih doh chun ati. Mun ong kiti chu sappao a isei le bia space. Tua eiho planet hi Earth, aumna hi ipi tia space iti chu la na. Space a kolveng khat ajih doh e. Kolveng chu alum ilom na. Hiche chu leiset kisemna chu hiti chun asei e Proverb in. Ahile hiche phat na chu amaho hin, i Bible u adih lou khat ahi ti ahin ginmo. A Bible thu ana hetchen lou piu joh chu, Bible joh hi adih lou. Hiche ma hin Christian ten nasatah in akijumso uvin, akijumso jou uva pat a hi, ipi hung doh ham tile Renaissance Revival hung kipan ahi. Renaissance Revival kiti chu lunggel suhtoh a pat a dih ding ham ti study hung kipan u ahitai. Nidang a chu Bible in A ti le A ti, B ti le B ti u ahi nai. Hiche hi ahin lekhel phat uva hi, tai, lunggel suhtoh tamtah ahin pohdoh phat uva hi, denomination chom chom, kivaipoh chom chom hung lengdoh ahitai. Chua pat a chu keiho adih pen e, keiho adih pen e, in ti soh kei. Kape khel am? Dih lam. Bung 8, thavet nge na. Proverb bung 8 joh ham? Adih e, adih e, Proverb bung 8 joh adih chu. Matthew, ikhat chu chu mai bung e. Proverb bung 8. Tulai officer ho hi ho hena, pastor pu thei hena ho chu. Tao tao jing ho chu, en ngol jong ho ho chu. Chuba hi chu chu ho ho nai le, achaina chu. Ani, abana, hitabang sap hin mi ve ko ta. Mi chom chom e ho ni, athusei hun, achaina kipah cha ahi. Amani ani a sei che che chu ahi nai. CHCC ahi ti keiho jong kahe nau ve ti. Ama vang chu an ti ve na. Hiche hi a foundation. Akipat nai nalai in. Bol jong le chun khoh khon te. Na inchen mo sa hi kibol jeng in. Abana hung pa khu ibol da le pha jeng in tai. An ti le. Ami abol pa ngel ngel hon jong ahi nai tia chu hilanga hung ko la pastor. Ei mel mel he ati kit ve. Na ta se lo le ko kino ta ka ti no mai tai tai na. Abol ho na hi ati chu. Hiche ma hin kei jong, phatah in Pathen in kamthemna eipen na. Eh, sir, nang jong Pathen mi nahi, kei jong Pathen mi nahi, kahi, kahi. Na tahsan na chu ken jong jana kape na. Hijeh chun, eini hi ikibang e, kinel pou te kilungset te. Ajeh chu nangin jong ahi nati, ken jong ahi kati. Ikikhehna hon chu, tua hi aboi nai poi natin, ken tua jong hi aboi hitan te kati. Hiche bou seh akikheh. Hijeh chun tun nang nakilah tan, akit phat le, hung kit ding ham kati, hung ding. Akit phat le, chep kithum ding, ati. Achuti le, akit phat le, ahung a le, nakilah ding ham le. Chuvang chu, kilah kahi le, ta, ati tho e na. Ajeh nalah lou ani hile, nang jong naboi thotho ding chu la na, hi nge. Ajeh phat phat le, pang khom tante. Kan nui khom te, kong kikhen u ding. Hi te thangvah ta he. Ahile amai, nangin natahsan jong ken jana kape hin, kei tahsan jong nangin jana pe na. Pathen thu a hin khankho aumpoi, gol le pai thu aumpoi. Pakai thutan anga kadin ni le, keima thu mama them eichan ding, themmo eichan ding le. Koima cha rai ni eipohpi thei aumpoi ti hi, lhagao thu a ma kihu thei ahipouve. Eiho ho chun la, kihon dai pa ta vinge, nabol vin, nabol vin. Tahsan kit nalai uve pasal khat. Pakai Jesu mai a dai apohpi jou jou le vang pha chu la na. Hiche dai po hi, hiche dai apohpi hon kei kalungdong ahi. Hiche phat na chu, hiti chun, ama jong hin tulang hin ahi a le, lungset tah uva eilungset. Hichepa hin mi kitah ahi, Pathen mi ahi ati uve, Pathen min thangvah tahen. Nahi, nahi jat jat hi, Pakai hi min hi mi lah sei le. Amen. Min hi bera na nei lam ti, kiche man lou ati ho, bu kilem le le hi. Bu su se hi. Ache man lou le che, bera na nei lou, na pi ni nge. Kila thim ni mi, na dei le na. Adei lou ho dang, acting hung bol mi suboi hi. Amen. Hiche ma chun, hitia hi vel ni jen hi chomcha kol in. Anukhah na pa vang hi, kei jong kanukhah a, kakitong thim ahi na. Ni ngam cha na, bia no ni dai ni suboi jong kati. Phone kasa ko, tulai kihou na ka record ding. Mi jouse ma sa kaha di, kei chu jong nang chu je, i kihou diu kati. Sa si vang chu, i jo hi na. Lungset tah in bol hi men je vang chu, anti mi nei. Pathen min thangvah tahen. Hangsan tah in hi sa ham, Satan a mi a mei doi ko ve. Pathen thu song le kihoupin, nim. Kachate, hiche ma chun, ipi thu hung lhung am. Hiche hi, hitabang ahi ti het phat chun, channa gam ahung lhung e. Chan ding hi ahung lhun phat na hi, Pathen jal a hin chan lou thei lou ahi. Hiche ma hin thil tamtah kahin chan ho hi, tampi aum tai. Keiho hi, hitia sei thei dinga chu, kachate ho hi, Pathen jal in lekha jong them thei uvin, Makhao a chapang ho hi. Chujongle, kakhoban ho, Aadhaar card deilou khomi ho mama jong ho hi na. Amaho hi, coaching ima ho kabolpi jiu le, a pass jet jet uvin JNV kiti ho khun Navodaya khun. Navodaya kiti hi government in mi athemna test abol a, a pass pass chu free a 12 chan avah u hi. Hesoh kei nau te na. District khat khat a khat khat inei u hi. Chua hi mi jouse kitehna mi jouse chang jou lou hi. Mi hi vang chang jou ti ho chu ki-ot cha mama, mi cha lekha them kiletsahpi mama ho bou chang ahi. Chua hi kei kachate ni jong um ahi. Hichea kho chapang ho um ahi. Aadhaar le neilou le nalah lou diu ahitai. Kalah toh jeng u ahi. Hichea principal pa toh kihouna tah ma mei thei ahi. Eia chu thu ho chu kasa, kitan kasa mong mong ahi. Ipi lom lom ahi, hichea nachate lah lou le nangam cha jeng u. Keiho, Pathen thu a kal lou chu kabol thei lou ding ahi. Pathen min thangvah tahen. Abana hin, ahin, khat kahin toisah kit ahi le, apet pet man sei kit tauve. Chuchu private school ahi tah jeh chun a strict mama tauve, nom nom asei tauve na. Nangtah kilah lou ding in aum in, kache in, principal pa kimupi ding kache. Principal pa jong hi, ijat um tah hi. Principal jong hi nalai, mission lamkai len pen jong nalai. Foreigner ho toh kikhut chama, aga le American lam a thil chu, ako ko jeng ho hi nalai. Pathen min thu a jong ahi mong mong kahi ti ho ahi. Nei le gou a jong koima jong cha lou. Churachandpur la dinga jong min ahet ma. Ka kipah lam tah ka lut e. Hiche thu a hung ding, i kimuto ding tia phone a mi ka ga bol sa ahi. Ama in jong counselor ho anei hi. Ama Bible College jong anei u hin. A Bible College a oja ho khat toh ani nga ho mai. Ka lhun a chu Bible College a oja pi chun in bol pan le hi. Brush a in bol jin. Na hon min he lou ham. Te kha te Bible le sim pon lou ham. College na kai lou ham kha te kha te. Ka ngai khop sen ka ngai. Kei cha chi mi mong mong lou. Chan som cha khat in pi a chu kei lou dang ka sei na hi. Hiche chu SDO man in kou jou. Chang cha khat jou hi chu. Mi phabep jou chu. Hiche thu a hi khatvei ni nunga chu SDO pa toh ni khat ka kini hun a hung kichai kei hun tai. Hiche jou a jong hi la lou dia ka gel e tai ka thip cha lei tai na. Cha chu principal pa chu amai hung hi a chu. Ama vang chu Pathen mi tile mi phatah vang. Asei a chu, kiphat lam thon sei a chu. Hitabang lou mai Pathen na tahsan ho, in ti chu na. Ka tahsan e, Bible sei jouse kei ka sung. Hitia hi asei a chu. Kingaise a hung ham chu. Ka mai jong avet chang ngam talou pi, tol lam avet le le. Ka kigel gel le keiho pi hi Pathen tahsan lou kei bou hi la, ati chu. Keiho hin la, hichan chan pi Pathen pi hi, ka gel kho hi pi ni. Ati. Chuphat a chun, ipi pi le ken jong keima level a principal ka hina in, ka bol thei chan a ka try pi ding ahi, ati. Hiche phat chun, hithei ta mong mong lou dinga center a kha cha hi chu, computer pan log in abol le, alut chet in ahi, Pathen min thangvah tahen. Ahithei lou chu ahithei e, Pathen jal in. Hiche kum la chu koima cha Aadhaar card neilou ho, koima college a kai ta hi e. Hijeh chun ken kasei hi, chate naote ho, mo nga nga hiuvin kati. Government service bol mo nga nga hiuvin, akhon din chan chu ding uvin. Hiche lai a chu Pathen thu seidoh dinga Pathen in service nabol soh ahi chu lo. Ipi meiseng hin hun nahi. Khulanga gal hung kon ta chu amang kijou lou mo mo re tai ka thi tete re tai, kimakap di lou tange ti chu ipi a pha chu. Au lu tu kan kibolpi do, ni ve thum ve that nalai ta. Chuta le na thi phat phat chu min an in jo ru te in jo tho tho ni ve tau ni khen. Ipi na min i jo nai lou chu nang jo chu hung mayam ni. Hia chu khosunga chapang sepai pang ho jong, hitia chu kati lou hi keiho. Ahivangin hitia kitil jeng ma chu aboi behseh jeh a hun nga jong chu Pathen jal in achan chu ni um tai. Pathen min thangvah tahen. Ahile, hiche achan jat chom chom tua pang ho jong hi, achan ni sa di ma achan sa chi u hi. GP fund kiti ho, apo akoi mong mong ta hi bia mo. Pension jong agel kho po ve. Ani kho ta chun kilo jeng ma mo hi. Ama vang chu kasei ma banga hi, CO pa maiya hung ding loi. Koi koi maiya sap ding loi maiya hung dinga, ka Pathen in hiche hi tia, ahin phondoh ta jeh uvin Pathen min thangvah tahen. Khatvei ni nunga chu keiho sepai pang reng neo khat nei pa hi, ama ding mong mong a center a pat order, achan seh a order hung kila khu mai. Aadhaar card na kap ding hi tia. Hichen geiya chu pang ahi ma. Hung jam to ta rem kati lou, um nalai lai. Ahilou le bhara neilou a hung lou ham kati. Hung pang nalai hi. Hijeh chun tuhin, hiche tamtah jong chu kasei nom um e. Keiho che dan kasei na. Kache dan u hi, nangho che dan toh kitoh lou jong um ding ahi. Nadei lou jong um ding ahi, nadei u jong um ding ahi. Keiho che dan chu, hiche chu ahi. Abraham in ichot kha kha na igam ahi ti ba kasei ahi. Ahile ipi dinga hi, keiho in hiche chu kachan u ham. Bible in achan ngam ho in ahinna akihuhdoh ding ahi ati. Pathen min thangvah tahen. Hilai phat hi hung lhung ding ahi a Jesu in nahin nom le nachan ding ahi ti. Order lhasa kei jeh uva hi kachan ding u ahi. Hiva hin, channa ahung lhung in ahile tulai a ken kajah nom lou tah um e, eiho loi ho lai. Ipi ham tile, Pathen min jal a kachan phat hin, ka inchen aboi tai ti ho hi kajah nom lou e. Pathen jal in ka service attend tai ti vang hi kanom e. Ten ti hi. Pathen jal a na service nachan jeh a hi, nalhahsam pou pou a nahile, nachot khel um hinte kati. Ajeh chu, hitia chu nasei le, keiho Pathen hi athu ingai le, mi vah tho lou ahi nati na hi. Pakai in eiti chun asei poi. Mark bung 10 chang 29, 30 khu ve in. Mark bung 10 chang 29, 30 in hitin asei e. Koi hile keima le Pathen, ka lenggam a dinga, ahinna, anu, apa, a u, anao, hiti ho jouse, chan ho chun, gam leiset, bol genthei na thoh pumpum a, ati na. Amen. Nomsa tah ding vang ti talou pi chu. Bol genthei thei na thoh pumpum a, vana jong, leiya jong, ajat ja lam lou ding aumpoi. Pathen min thangvah tahen. Ijat na chan tam, ahile, na lam na am kati. Keiho in ka chan u tampi um in, ka lam um in ahi. Hiche ka home in building u hi Aadhaar card hung kisei jouva kasah u ahi, Pathen min thangvah tahen. Sum tampi hon in ka chan jouva kasah u ahi, Pathen in eipeh u. Ahile, ka inchen u hi la ipi ti ham, ka kim cheh cheh uva. Ka kim cheh cheh malmal pouve. Aadhaar card hung kisei masangin ka vaicha uve. Tuin Aadhaar card hung kisei phat in mi jousen lekha sim theina asim in, asim ho hi, asim tahtah ho ahitauve. Nidang laiya college kakai e tia, PUBG kichem a, hung fail ji ho chu akai tahih e tun. Asim ding ho chu service vang kanei lou ding ahi. Hijongle kasim ding, kachihna kathemna hi, mi noise kam lou ding, bol thei thei kabol ding, Pathen cha kahina mi kakinoise sah lou ding ti hon bou asim ahi. Pathen min thangvah hen. Kanu kapa sum ahahsa in, hiche service man kibol talou ding, kasim sim sangin, hiche sangin, line chom a kihei kate ti a nga a, mo um talou a, tuni a, nungah pon khong, gollhang mistri natong, khutthemna thilbol jat chom chom bol a, inchen bol tamtah ka um uve, Pathen min thangvah tahen. Nidang laiya minu mipa ho bou in neh kahol u hin, tun kachateu nungah gollhang kiti jouse, income nei ahi, Pathen min thangvah tahen. Chuchu hitin alhahsam ding. Mi tampi in, ni nunung ahitai, in sah lou ding ahitai, ti lam thim in asei gu e, natoh lou ding ahitai, jam ding ahitai. Kajam tah le ti nge. Anom nom nom ngai le tha diu lou, kei nang kitha tauvinte. Hoilanga kajam chom diu. Ka meiseng hi, kei meiseng a lhagao Pathen eipeh poi. Hansen na lhagao hi, ipi nabol thei uvem ti lou hi kasei diu. Ahile min ipi sei am. Phat alhing ta chu na. Ahile, hiche bou sei chomcha kasei le kangah ding ti. Masang lai in hiti hin themgao ho khang lai in, themgao khat in vision asei a, hitobang hung um ding ahi ati a ahile, a vision sei chu adih le apha. Adih lou le ama chu songa asel diu ahi. Makhao hin, Pathen thutah kahin mu uva, hitia kahung din phat uvin, pastor tamtah, houbung lamkai tamtah, kajen kavei uva tamtah, haosa kajan khopi tamtah in vision anei tauvin ahi. A vision u chu ipi ham, Makhao hi kum 3 jou le kichai ding ahitai. Kitoh chet u ahi, kum 3 atip soh kei u ahi. Abana sei kit u chu, Makhao te ho hi a inchen u hung kim cheh cheh diu, nachateu ngol gam ding. Mi nung naphah lou diu ahitai. Vision ni, keiho khu chungchang a kisei ahi. 2011 lai a kisei ahitai. Tua hi 2019 ahitai. Kum 3 atip u hi, kum 3 ni alhung tai. Kahung um u hi akhangtou cheh cheh e, Pathen min thangvah tahen. Ka inchen u hi akhangtou cheh cheh e, Pathen min thangvah tahen. Themgao lhem ahi ve chu ahi, songa sel ding masang lai hoi. An bol ding hi Pakai in thutan a ani le na, kabol ding hi. Athutan ding hi Pakai in. Hichan chan a, asei khel nung vang kasei khel tai tin nom nai sai le boi. Kachate ho hi ngol vang tua hi. Nacheng nom u le Pathen loupina ding kakiletsahna ahipoi. Kagamkai uva high school kanei u hiche Laibephai a kai ho hi. A class a rank number 1 la tam pen hi Makhao ho hi. Pathen min thangvah hen. Ka inchen ka khosah jong hi mi sanga ipi jong kavaichat lou lou vang na. Kathangtop mama na jeng khat chu ipi ham. Sap ho in hitin eihou uvin ahi. Eihet til lai uvin. Aadhaar card kinei hih jongle, gani kibol le ipi vang kilut chom diu. In ti chu. Amaho hetna chu keiho khu gani lei bol a kisong ngai kei chu. Gani lei kibol. Pau le chi Aadhaar card kilei lou le hingna ta tia hi ei kimo chu. Ipi jeh ham tile gani lei bol lou eiho area khu um talou pi chu la na. Hita eimo jong chu ipi. Angoh khel lou ding, blind ahi lou chu. Ka thang ka top dan dan chu na. Cha chu ken ka sei. Keiho bou hin kani lei hi ka bol diu ahi ding cha. Kani lei bol ka um pouve. Kani kiti jong bol jong bol mong mong pouve nge. Pathen chaten jong chu bol dingin Pathen eiphal pouve. Pathen min thangvah in tahen. Ina ve ho ka sei hi. Keiho sanga hi nang khentou jong ma kiteh lou da kati. Competition i bol diu. Nangho sanga ka develop jong, keiho sanga nangho na develop jong kiteh lou. Houbung a, kho a, ka challenge u. Tuchan hin, amaho in sei le ipi ti sei ding ham vang ka hepoi. Keiho in sei u le, ka sei u jong tahsan jep pouvin atin. Nikum in sap ho ahung uvin. Centre langa ho ahung uvin, Nilkam project ka bol hoi behseh jeh uvin, function thupi tah uva ka bol uvin, hiche uva hin best nei ve tin eilhem to tauve, Pathen min thangvah in tahen. Tua hi Nilkam te hon model village a eihet u ahi. Sap le Nilkam tah tah in ka number ala u ahi. Ahile hilanga koi jong u, ipi na bol mong u hita khangtou neilou. Tia hi study eibol u. Ka bol u chu, in dol phat nal ka sei ding chu, ka bol u hin Pathen thu ka jui u hi. Chi bou sei sei ding ka he e. Keihon kani lei jong ka bol pouve. Achaina ken kani lei a sum ka kilo ding ka kiphat lam uve. Avaicha tah tah ka um vang ka che pouve. Ka Pathen min u hi chu mi me ka suhminset u ka nom nai sai bou. Hiche Pathen thutah ka nei e iti uva na. Hiche uva hi Pathen suhmelse thei tamtah um nalai. Ahin hiche bol ho jong chu ken jong na chonse ve van ka lut pon jong kan ti e ti poi na. Tepna vang ka nei nom uve. Ka phat vang ei thei lou ei tai. Hiche kala sei pa mai le na. Mumbai a hin nungah khat hi kum masa lang thusoh hi na sim doh diu hi news sim hon. Kum khat tabang hi room sunga hi kilha doh lou, kikhum a, kum li dinga kikhum a thi jou lou khat. Police ho, NGO hon amu doh, police hon aga huh doh hi. Chi numeinu hi asopi pan akhum ahi. Akisah chat bei jeh a hi, kolte chu mi asopi ho numei ho mi se kit chu atha a mu hi na. Ipi jeh ham mo chu ajeh chu kihe tapoi. Asopi pan akhum ahi. Hijeh a ama hi akidang pen chu kum khat jou lou a, an ne lou tui doh lou, hing nu hi mi lung doh ahi. Ipi ne ne mo mo ham tia adoh le. Akah khat le nena an pai mang u puka ho chu ka kilum na. Atam jo hi ka e ka nung ne he ti. Ka e ka ni a hung in ka hi. E chu kita am le vang a chu ama nu a dinga chu hinna dinga chu alampi um sun sun chu ahitai na. Chi bang hin Pathen chate ihi nung uvin jong mi kimkhat hi inchen boi jeh ham ahilou le ipi ham khat jeh in kita um tah kani lei a hi ikibol min ahi. Na kibol ni hi kan oimo poi. Hiche nu banga chu na henkol khat um hinte na. Tunia ka tepna hi, Pakai Jesu min in hiva pat chun potdoh ta. Hiche police hon NGO hon ahuhdoh nu bang hin, Pakai in avantil te hon mangchan na huhdoh tauhen na. Amen. Pathen suhminset tapou hite. Kani lei bol lou jeh a thi ding le keiho koi ka thi masat pen u tim cha hi. No sa bang thi masat pen. Ka thi lou ve ding mo hi. Tribulation khang a chu genthei mang chu i tho ding u ahi. Neh le chah jong chu hah ding ahi, kel hun a ding ahi. Ahivang chu, hiche genthei tho pum pum a chu i neh tho tho diu Pakai in asei ahi. Hiche leiset a jong i lam diu, van a i lam diu ahi. Na tahsan jou mo le Pakai in na pe ding ahi. Tukum jong hi kei jong hi, bu jong kingol ding ham ka dipcha thim thim ahi. Chang khat chang khat ka gal kaipi ding imacha ka nei lou. Sum jong ka nei mong mong lou tukum a hi. Ahilou le, kinepi ding mong mong ka nei lou. Ka chate lekha sim a bana admission bol jong ka lut tong. Tukum kiti a government a Pathen in bu eineh sah pou pou le, aphai jeng e tia, kigel a kum kahung galkai kum ahi. Ka kihou lal dan chu tahsan a sei dia na. Ahivangin Bible ka tahsan in, ama thu a um pou pou in, hiche jouse na pina kiti pa ka sun jeh in, ka lung agim poi, Pathen min thangvah in tahen. Ipi hung soh mai le hiche va chu, Pakai a kipah thanom in, Pakai kingaina man na lampi na bolpeh nante ti isei sei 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 jeng u hi, vel ijat nan bolpeh tauvam. Tamtah um e, hiche lah chu tukum a thusoh khat bou ka seipeh ding ahi. Ka bank account jong hi min Aadhaar ahol tah jeh a ka don lou ahitai. Ka ATM jong ka don lou ahitai. Athi a ka koi ahitai. Kum khat val jel. Hiche va hi, khatvei hi ka mobile message a hi, lakh khat le sang, hello. Lakh ni le ti vel hi, 40,000 ho vel khat hi, ka account a sum hung lut ahi. Ka lungdong hi kei jong chu. Ka tahsan lou hi, kin la sum la ka koi pon. Ka ginchat dan a tulai lottery na phao tai ti ho hoi dam ka ti. US dollar hi jat jat na chen diam ti ho ka hi sa. Ka don nom lou hi. Ka chen kit le hi mong mong. A vel in hung kit. Ahi chu phat na chu kei jong hi tahsan thim thim, tahsan lou thim thim. Ka ATM chu hi thei na lan ta, ka cash le hi thei jet. Mi na thim di tam mi ti chu. Sum ka kai le hung to jet. Hia chu atah ahitai ti ka he le hi. Hiche hi keima jong khatvei chabeh jong sum nei pen ta ka thumna jong um lou. Sum ei pen na di vang koima jong koma sum jong ka lo lou. Hiche va hi mi khat ka ginchat lou beh khat. Pathen thu a jong ka umchan mama ei dong a. Kiti le na, ei kinapi lou a chu, eiho pom pom ja ja da khat. Kei jong hi ama lungsetna jong chang jou lou khat. Mi khat in hijat chu eipe ahi. Pathen min thangvah tahen. Pakai anop pou le koi ham akham thei di chu. Elijah kilha laiya vah chu vang ahi, vah ahi, kida um ta ahi. Koi ham akham thei na. Pathen chate ho, i hin dan u hi, i thim ding u hi. Aadhaar card nei ho hi, Aadhaar card hi bu se vei banga koma i tou le kila ro thei poi. Aadhaar card nei ho mo the the hi. Football pe khom thei hi, school kai khom thei hi, lou kun khom thei hi. Mi mo the the na leiset chunga hi, achoma um ding Bible pa khu itiham khat kile a. Mihem umna lou beh khat a chen diu na go chen hi na ti na. Corinth sunga asei hi. Hiti pia chu nong le leiset na chan peh talou ding hom ati hi na. Leiset na i um lai se vai chu jouse toh i kivop ding u hi. Kuni ja he nam i vah diu va Pathen in amaho jong aman nalai ding ahi. Amaho lhamon dinga jong Pathen in nasol nalai ding ahi. Hiche koma Pathen thu sei pong iti hi. Asohcha, asohcha lou chu Pathen in aman kitan nante. Saul lengpa Pathen lhagao in adalha a, alung aboi a, a imut thei lou a, angol a, koi in aga lhamon a. Adoupa David in semna aga seipeh a, Pathen thu a aga lhamon ahi. Pathen min thangvah tahen. Chuchu nakin ahi, tua le ho. Hiti chun, hiti hin tahsa laga jong hin, jeh chang to mo se su pu hite na. Ama vang chu hiche jouse toh kipol a le, amo bol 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 le ahi nai sai poi. Boundary chan kihen in, Pathen mite hon ahen na. Thuseina ding chan ahen, juina ding chan ahen, simna ding chan ahen, ngahna ding mun ahen, kipolna ding chan ahen. Hitia chu kipol ahi. Hijeh chun kasei nom atam in, kasei nom kasei kit na ahile, abana ho effect ding jeh chun, hichan hin ngah jeng tang kating, angahna lang chung hita hen lang, isei ho jouseu chu Pathen in eiho ding phatthei boh pi tauhen, kakipah e. Amen. Tua ro minute 10 ahung che tai. Ka don phat hung hi ding ahi tai. Tuni chu phat ho hi a limited thei thei jing in, ahivang a chu, kipa um tah in, kiphalam lou hi la, in lah pipen la jong le kho kisa lou hi, jong le speaker pa hi mi ching hi ti chu Pathen jal a i het uvin, kipa thu sei uvin na. Chai don masang u hin themkhat, phun nom khat aumin. Tu chung kim nom sa na u nu le pa te nunga u le kho. Jing hi jop pe diu hai. Ni pha pi Monday ni jop pe jong ti tampi ka ja ahin, ahivang a chu. So, jouse chu, eiho lunggel hin Pathen lunggel vang ahipoi na. Hia chu Pathen phasah le itobang hi. I nei kit theina diu hi na thao nom e. Iti le kibol kit le tia na gel uve. Kum lhun phat le. Khovei le na. Khovei le i bol kit diu na gel uve. Kipa umin. Tu chunga hi, hitobang kibol ding, hitobang hi gong u te ti koima chan jong hin. Thupi tah in ana kigong pon ahivangin, Pathen jal a hi, ol ol a hung kigong a, hung kibol doh hin, hun khat a hung kipen vang chu ahipoi ti kasei doh nom in na. Thil chu neocha cha hi hung kipan ahi jeh chun, tu chunga hi Pathen pha asa i tam nauva le, phat i nei nauva le, kimo no no ding hi pouve ti hi Pathen thusei hon i ha seipeh jeh u hin, lungneo pou.